qillqasqay, quriwanña qillqasqayñam sutillay kachkan. Libroqa kichakunqañam, libroqa kichakunqañam, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Gloria a Dios. Bendito Dios, chaynaqa hermananchik Raquel pasaykamunqa. Hayka rimakuykunchik wawqi pani. Amén, gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñaykuna, amén. Gloria al Señor, haykam kusisqa tarikunchik Dios taytapa wasinpi. Amén, gloria al Señor. Dios taytaman kachun gloria, alabanza, gloria sin chaynallataq saludani Pastoranchik Esther Castillotapas, chaymanta llapallan kay Facebook ukunta hawakamuqkunatapas turinchikkuna ñañanchikkunata, gloria al Señor. Chay kusikuywan ya turiykuna ñaykuna Dios taytaman yupaychaykusun kunan tarde himnokunawanpas, aleluya. Himno 105 ta maskaykuychik, kay himno ñuqaman gustawan, gloria al Señor. Aleluya, porque kay palabran, gloria al Señor, letrankuna suma suma, aleluya. Gloria al Señor, maskaykuychik Dios taytata alabastin, aleluya. Porque Dios tayta alabanza pachawpipim kawsan, gloria al Señor, aleluya. Gracias Dios nillay, gracias taytallay. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Señor Jesús llaymi, kuyakuqnillaymi, kawsarichiwaqni, kallpanchallawaqni, kuyaqnillay Kuyaqnillaytachu, rantiqnillaytachu. Ñuqa saqillayman kaypi qunqallayman. Ñuqa saqillayman kaypi qunqallayman. Kay pachapi kaqchum, quri qullqi kaqchum. Hawkayachiwanman, consuelallawanman. Sumaqmi kukuychu, miski puñukuychu. Wiñachillawanman, kuchuchillawanman. Wiñachillawanman, Qayllaykiman rakiwanman Taytay. Aleluya, Señor, qamllam kanki kuyaqniyqa. Qammi kanki salvaqniy, hatun Diosniy. Aleluya, qammi uyawanki Taytay. Servikullasqayki, qatikullasqaykim, servikullasqayki. Qatikullasqaykim, Taytay. Aleluya, wañunay punchawkama. Manam pipas kanchu kay pachapi qam hina kuyakuq. Qamllam kanki kawsaq Diosniy. Aleluya, gracias Señor, hatun misericordiaykimanta. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna, ñañaykuna, kaykamaya ñuqawan. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Sayariykusunchik wawqi-paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Bendito Dios. Chaynallataq, gloria al Señor. Hermananchik Cecilia, gloria al Señor. Apamunqa corokunata. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Qillqanpim niwanchik kanqa terremoto, yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Qillqanpim niwanchik kanqa terremoto, yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alaballasunchik. Intipas killapas lliwmi tuqtayanqa, sach'akunañataq wichihamullanqa. Intipas killapas lliwmi tuqtayanqa, chaskakunañataq wichihamullanqa. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alaballasunchik. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta inti hina kanchaq. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta inti hina kanchaq. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas. Kaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Gloria al Señor, aleluya. Chayta suyachkanchik wawqi pani, gloria al Señor. Bendito Dios. Chaynaqa hermananchik Cecilia, gloria al Señor coroconao. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchawasun ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al Señor. Saludakunchitaq kay redes sociales, Facebook nintakama lluqsichkanchik. Gloria al Señor. Dios tayta saminchachun llapan uyarimuqkunatapas. Gloria al Señor y chaynaqa yupaychasunchik Dios taytanchikman kay tardipi. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Ñawikita altuman, ñawikita wichqay, makikita altuman huqariy. Gloria al Señor. Aleluya. Kaypim kachkan Dios taytanchik. Aleluya, Señor, gracias. Gracias, Señor. Kay munasqaykipim kachkaniku, taytay, kay wasikipi. Qam alabanaykupaq, Señor, kay haya kay vidayku, Dios taytallay. Dios nillay, almaymi alabasunki. Almaymi yupaychasunki, Señor. Aleluya, alaba ñañay turi, kaypi kachkan Dios taytanchik. Ima sumaqmi Dioswan kawsay ñañaykuna turikuna. Ima sumaqmi paywan kawsay, aleluya. Quizás momentos difíciles qam pasachkanki. Pero kaypi kachkan Dios taytanchik, aleluya. Paywanqa ñawpaqtam risun, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Almaymi alabasunki, Dios, aleluya. Jehová kanchaqni, salvayawaqni. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni, salvayawaqni. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Wañuchiwanapaq muyupayawaptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitach manchayman, pitach manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. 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 Jehová kanchaqmi, salvayawaqmi. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqmi, salvayawaqmi. kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Wañuchiwananpaq muyupayawatinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Wañuchiwananpaq muyupayawatinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, Sunqumanta niñañay turi. Pitach manchanchikman. Si Dios taytanchik ñuqanchikwan kachkan, aleluya. Wañuchiwananpaq muyupayawatinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Wañuchiwananpaq muyupayawatinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Amén, gloria al Señor. Aleluya, pitach manchanchikman. Dios taytanchik ñuqanchikwan. Amén, gloria al Señor. Kay kamaya ñuqawan turinchik Nilton continúa, gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Chayna wawqi-paniykuna. Taytanchikta, gloria al Señor, alabaykunchik, yupaychaykunchik. Chaypi wawqi-paniy makichaykita uqarispa, gloria al Señor. Mañakusun Tayta Diosta, gloria al Señor, pay rimapayawananchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Chaymanmi wawqi-paniy hamunchik, gloria al Señor. Tayta Dios yupaychaq, alabaq, gloria al Señor, aleluya. Gracias Taytay, gracias Señor. Chuyam kanki Dios Taytallay, chuyam kanki Señor, aleluya. Chayraqpas chayaramunki, gloria al Señor. Tayta Dios rimapayay. Gloria al Señor, palabranta uyarikunanchikpaq, gloria al Señor. Aleluya. Tayta rimapayawayku kunan kay horaspi, Señor. Kaypi kachkan Tayta llaqtayki, Dios mío. Qillqaykimanta necesitasqa Taytay, chay kawsachkaq yakumanta, Señor, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Hatun kuyakuyniykimanta, Dios Taytay, gracias. Agradecico wawqi-pani, gloria al Señor. Kay kawsay quykuwasqanchikmanta, kay waqaychaykuwasqanchikmanta, gloria al Señor, aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa Diosña Sunqullaypa chawpillan mañaykuykuy Jesuslla Sunqullaypa chawpillan mañaykuykuy Jesuslla Sunqullaypa Tukuy sunquykiwan kichariy Tayta Diosman Tayta Diosta niy tukuy sunquykiwan maypi chaypi qawakamusqaykipi Tayta Diosta niy sunquyman yaykuykuy kunan kay horas rimapayaykuway Taytay qanmanta necesitasqa kay almallay Taytay nispayki rimapayay Tayta Diosta Pay kaypi kachkan paymi kachkan chay qawakamusqayki chaypi maypi chaypi tarikusqaykipi Tayta Dios kachkan laduykipi. Gloria al Señor. Bendito Dios. Sunqullaypa chawpillan mañaykuykuy Jesuslla Sunqullaypa chawpillan mañaykuykuy Jesuslla. Gracias Señor, aleluya. Hamuy kay vidayman, hamuy kay kawsayniyman, yaykuykamuy kay sunquyman, Taytay, kunan kay horaspi, Señor. Aleluya. Gracias, Señor, gracias. Bendito Dios. Chaynaqa wawqi-paniykuna, gloria al Señor. Tayta Dios ya sapakamata saminchasunkichik hatunpi, lliw qawakamuqkunatapas. Gloria al Señor, apa hatun bendición kay qallaykichikpi. Gloria al Señor, sayaykunapa amén. Chaynaqa, gloria al Señor. Hayka rimakuykunchik michiqninchik. Amén, gloria al Señor. Michiqninchik waña saqiykusaq Tayta Diospa qillqanwan. Amén. Aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, papay, ni Dios ninchikta. Hatun Dios, kawsaq Dios. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Yupaychay. Aleluya. Llapanchik yupaychasun. Simiykiwan, sunquykiwan. Tayta Diosninchikta yupaychay. Aleluya. Aleluya. Ni aleluya. Gloria a Dios. Qamman kachun gloria. Hatun Dios. Kawsaq Dios. Yupaychaykikun taytay. Qamlla merecinki hatun alabanzata. Qamllam kanki hatun. Manam kanchu pipas hatun. Sapallaykim taytay hatun Dios kanki. Oh, requema vayase. Aleluya, aleluya. Chaypi qampas yupaychay Tayta Diosta. Ama ñuqanchik qunqasunchu pay kaypi kasqanta. Niykusunchik kaypim kachkanki. Kaypim rikukunki. Oh Jesús de Nazaret. Dios Taytallay Apu Dios. Urikima babayke. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimariykuwan. yupaychay, yupaychay. Aleluya, aleluya. Qammi rimapayawanki kunan. Taytay, yupaychayki. Tukuy sunquywanmi yupaychayki. Aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Yupaychay, yupaychay. Cristo kaypim kachkanki. Ari taytay, kaypim kachkanki. Kaypim rikukunki, Diosllay. Sunquymi yupaychasunki. Almaymi yupaychasunki. Taytay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Chaskiwayku, papallay. Chaskiwayku. Kay alabanzakunata. Qampaqmi, taytay. Sapallaykipaqmi, Diosllay. Urrikia se Aleluya, yupaychay. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Rimapayaykullaway kunan. Kunan puni taytay rimapayaway. Aleluya, sunquyman rimapayaway. Gracias, taytay, gracias. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Haykam napaykunchik. Aleluya. Perú llaqtata ñañaykuna. Perú llaqta uyariwanchik. Amén. Costa, Sierra y Selva, Huacusco, aleluya, Quillabamba, Urubamba, aleluya. Sicuani, chaykunapim allin willakuy, gloria al Señor, aleluya, Tayta Diospa munayninpi, runa masinchikkunaman, kay runa simi rimaqkunaman parlachkan, rimachkan, amén. Aleluya, llapaykichikta napaykunkichik kay templopi San Pablopi, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna. Aleluya, kusikuymi huñunakuyninchik, Tayta Dios yupaychay tukuy sunqunchikwan. Amén. Gloria kachun, achkallañam saludawanchik, paykunatapas saludaykusunchik. Amén. Toribio López Ñawi, Tayta Dios saminchasunki. Gloria al Señor. Juan Moreno, Clicerio Vilca, Mauricia Guamán, Valentín Vargas, Simón Quispe, Jaime Navarro, Ever Charri, Miriam Ango, Maribel Tikyakuri, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Alicia Leguía, Rosa Campo, Luz Tumbo, Luz Ríos, Dominga Chino, Arequipa, amén. Maribel Tikyakuri, gloria al Señor. Amén. Juana Moreno, Glicerio Vilca, haykam kusikunkichik ñañaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya, aleluya. Gracias, Padre, gracias. Yupaychasun Diosninchikta. Alabasun Diosninchikta. Amén. Chay kusikuyllawanña. Aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Yupaychaychik Tayta Diosta. Aleluya. Yupaychaychik, yupaychaychik. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Efesios capítulo 6. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Kunanmi ñuqanchik hawasunchik. Aleluya. Diosninchikpa qillqanta ñawinchasunchik. Hinaspanchikmi Tayta Diosninchik rimapayawasun. Imaynam Diosninchikpa wawankuna kasukunku qillqanta. Amén. Maypi ñuqanchik riqsinchik chiqapuni. Gloria al Señor Diosninchikpa wawankunata. Huk llaqtam kan kay pachapi ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Efesios, librupi capítulo 6. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Verso 10. Amén. Verso 10. Efesios. Amén. 6. Suqta, raki, taksacha, chunka. Amén. Ñawpaqman. Amén. Hasta iskay chunkakama. Amén. Mana leyta yachaspaqa qawakuy Diosninchikpa qillqanta, uyarikuy. Antismi Tayta Dios qusurqanki rinriykita. Pim quwarqanchik rinrinchikta? Tayta Diosninchik quwarqanchik rinrinchikta. Rinrinchikwan uyarinchik. Amén. Aleluya. Sunqunchikwanmi iñinchikpas. Amén. Gloria a Dios. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi leykusunchik, ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Chaynaqa wayqi panillaykuna, Señorninchikpa tukuy atiyninpi kallpanchakuychik. Harkachikunaykichikpaq Diospa qususqaykichik llapallan armakunawan pachakuychik. Chaynapi allinta takyaptiykichikmi. Gloria al Señor, watiqasuqniykichik diablo mana urmachisunaykichikpaq. Gloria a Jesús. Peleachkanchikqa manam aychayuq tulluyuq runakunawanchu. Aswanqa tutayaypi kamachikuqkunapa, gobernaqkunapa, munayniyuqkunapa hinaspa altokunapi mana allin espiritukunapa contranpi. Chaynaqa Diospa qususqaykichik llapallan armakunawanyá pachallikuychik. Chaynapi urmaychik, urmaychik. Munasuqnaykichik punchawpi allinta takyanaykichikpaq hinaspa allinta venceruspaykichik qaqa hina sayanaykichikpaq. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, yupaychay Tayta Diosta. Oh, aleluya, gracias papallay, gracias taytallay, aleluya. Kay wawaykikunata saminchay, kay Perú llaqtapi taytay saminchay wawaykikunata, kay iglesiaykipi taytay, kay San Pablo, sumaq llaqtayki taytay, kay puñunakuniku achkallaña Ayacuchomanta, Huancavelica llaqtamanta, Arequipa, Cusco, tukuy llaqta puram kaypi kaniku. Aleluya, Andahuaylas, Apurímac, chay llaqtakunam kaypi huñunasqa kachkaniku. Qampa gloriaykipaq taytay. Aleluya, aleluya. Taytay saminchawayku, unquqkunata sanuyachiy, llakisqa kaqkunata kusichiy. Taytay ima mañakusqankunata uyariy wawaykichikta. Oh, gloria kachun qanman taytay. Amén. Y amén. Gloria a Dios. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turiykuna, gloria al Señor. Aleluya, kaypim kachkan apóstol Pablo. Gloria al Señor. Rimachkan kay Éfeso llaqtata. Aleluya, ñawpaqman rinanpaq. Tayta Diospa llaqtanqa ñañaykuna ñawpaqmanmi rinanchik. Tayta Diospa llaqtankunaqa sasachakuykuna chayamuptin yachananchikmi maymantam hamun chay sasachakuykuna. Maymantam hamun chay sasachakuykuna? Saqra mana allinmanta. Amén, gloria a Dios, aleluya. Maymantam guerra kan, guerra, guerra yachanaykichikmi. Guerraqa, aleluya, imapaqmi guerra? Ganawananchikpaq utaq ñuqanchik ganananchikpaq, sipiwananchikpaq utaq ñuqanchik sipinanchikpaq. Hamun guerra, ima guerrakuna hamun? Aleluya, guerra hatun, aleluya, hatun, ale guerra hamun como, aleluya, Satanás churasunki umaykipi, amaña Cristuta ham qatinaykipaq, amaña mana fuerzaykita pay, aleluya, lluqsichichkan, amaña payta qatikunaykita. Pero qanmi yachanayki, Cristom qanwan kachkan. Cristom qanwan kachkan, aleluya. Qanmi allinta sayanayki, sasachakuykuna chayamunqa, llakikuna vidaykiman chayamunqa, qamqa kanayki firme, yachanaykim maymanta Tayta Dios hurqususqaykita, imakunatam Tayta Dios qampa vidaykipaq ruwarqa. Cristonchikqa hinallam kachkan. Manam payqa cambianchu, manam saykunchu, manam. Payqa kachkan ñuqanchikwan, payqa kachkan vencichiwananchikpaq. Imam faltawanchik ñañaykuna? Aleluya, wakinkuna mana mañakunchu, wakinkuna mana ayunanchu, mana vigilanchu. Gloria al Señor, ayunaqkunata, vigilaqkunata, Tayta Dios hun hatun victoriata. Tayta Dios usan vidanta. Gloria a Jesús. Ama, ama, aleluya, harkachikunaykichikpaq Diospa hususqaykichik llapallan armakunawan pachallikuychik. Ñuqanchikpa kan ñañaykuna armakuna. Ima armakuna, chay arma principalmente mañakuy arma. Amén, mañakuy, oración castellanopi. Amén, mañakuy. Gloria al Señor. Hinaspa ñuqanchik llapachallanchik necesitanchik chuya espirituta. Espiritualmi kananchik. Espiritual ñañaykuna kananchik. Amén. Pikunam espiritual. Amén. Espiritualkunaqa. Gloria a Dios. Aleluya. Aguantanmi ima mana allinkuna, aman pruebakuna, imapas hamuptin aguantanmi. Manam ninchu, ay, takaparusaq, mana ninchu, vengakurusaq, mana ninchu. Aguantan. Tayta Diosman churan. Gloria al Señor. Pay cuentallikunanpaq. Gloria a Jesús. Aleluya. Entonces, ñuqanchikman huykuwanchik, aleluya, chay armakunata, huk armañataqmi chuya kawsay. Si qam kawsanki chuya ñañaykuna turaykuna, Satanasqa manam atinqachu. Haykam alabankichik? Alabay Tayta Diosta. Satanás mana allinqa manam atisunkichu urmachiyta. Maypim qam urmanki, chiryaspam urmanki. Maypim qam urmanki, aleluya, mana Tayta Diosta kasukuspa, mana kay Bibliata liyispa. Huk arma, Biblia liyi, Biblia liyi, Biblia liyiqkunataqa atinmanchu Satanás urmachiyta. Mana punin, chaymi qam urmanki, fallachkanki, mana kay Biblia leespayki. Sichu qam leewaq kay Bibliata sapa punchaw, fuerzam hamunman vidaykiman. Fuerza hamuspanmi, gloria al Señor, ñawpaqman allinta puriwaq. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diospa voluntadninmi ñuqanchik vencinanchik, ñañaykuna. Vencinanchik. Chaymi Tayta Dios maña kay Efesios kay libropi apóstol Pablo rimapayarqa. Gloria al Señor. Tayta mamaman, wawakunaman, tayta mamaman nin ama rabiachiychu wawaykita, ama yaykuchiychu rabiaman wawaykita, allinta rimapayay, allinta uyway. Hinaspapas wawakunata nin, yanqata qamkuna wawaykichikta mana, tayta mamaykichikta mana respetawaqkichikchu, respetanaykichik. Tayta mamaykichikta honranaykichik, honram chay respeto, kasukunaykichik tayta mamaykichikta. Chayna kay qillqakunata leespa yachanchik ima Tayta Dios rimasqanta. Entonces chayta yacharuspa ñuqanchik armawan kachkanchik. Amén. Gloria al Señor. Sasachakuykunaqa ñañaykuna turaykuna hamunqam, hamuwasun. Imaynam hamuwarqanchik. Amén. Qayna punchaw, qayna wata hamuwarqanchik llumpay sasachakuykuna. Tayta Dios vencichiwarqanchik. Vencichiwaspanchik kunankama kawsachiwachkanchik. Kunankama purichkanchik paypa makinpi. Kunankama payta yupaychachkanchik. Kunankama ñuqanchik, aleluya, ñawpaqman richkanchik. Manam takyarunchikchu, hinalla ñawpaqman, ñawpaqman, gloria a Dios. Hinaspam Santo Espíritu ñuqanchikta fuerzata quwanchik kay qillqanwan. Manam kay, aleluya, kay qillqaqa, aleluya, manam kay mana yachayniyuqchu, aswanqa hatun yachayniyuqmi. Yachachiwanchik imayna ñuqanchik kanan ñuqanchikpi kay, gloria al Señor, allinta peleananchikpaq. Amén. Kay armakunawan pachachikunanchik. Imanaqtan pachachikunanchik? Sunqunchikpi kanan, ñuqanchikwan kanan. Haykam kasukunkichik chay qillqata? Haykam orakuchkankichik chiqapuni? Haykam qillqata leechkankichik? Haykam verdaderamente Chuya Espirituwan kachkankichik? Wakinkunam kakuylla kakun kay religioso. Imapaqmi chayna kawsanki, ñañaykuna? Ñanqam ninayki, taytay, manam kayna kaymanñachu. Gloria al Señor, porque almaykim kachkan peligropi. Amén. Aleluya, fuerzata hapinanchik. Gloria al Señor. Hinaspa allinta ruwananchik imatapas. Tayta Diospa qayllanpim purinchik. Paymi qawawachkanchik. Haykam iñinkichik pay qawasqanchikta? Paymi, gloria al Señor, qawawachkanchik. Paypa qayllanpim imatapas ruwanchik. Paypa qayllanpi ñuqanchik ayunumanpas hamunchik. Kay wasinman hamunchik, kay punchaw, sumaq punchaw, Tayta Diospa punchawnin. Amén. Gloria al Señor, domingo punchaw. Gloria a Dios. Siempre ñuqanchik Tayta Diospa punchawninpi hamunanchik, pero mana domingollachu. Sapa punchawmi Tayta Diospa punchawnin. Aleluya, sapa punchawmi mikuchiwanchik Tayta Dios. Chay imayna ñuqanchik mikunchik kay cuerponchikpaq, chayna ñuqanchik alimentakunanchik espiritupaq. Amén. Sichu qam kay cuerpollaykipaq mikunki, cuerpollaykipaq, hinaspa espirituyki kachkan chakiy chaki, raquítico, unqusqa, mana mikusqa kaspa. Imata mana mikunchu? Kay qillqata mana mikunchu. Kay qillata saksanan. Kay qillqawanmi allinta fuerza hamunanpaq, espiritualmente fuerzayuq kanaykipaq. Chuya espíritu vidaykiman hamunanpaq. Chuya espíritu kanqa vidaykipi, qillqa kanqa vidaykipi. Imaynaña sasachakuy kaptinpas, qam vencinki. Qam vencinki. Gloria a Dios, aleluya. Atinkim, aleluya. Wawaykikunachu qamta, aleluya, burlakusunki, wawaykikuna mana kasusunkichu. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Amén. Qam atinkichu, manaña kanchu autoridad. Ñawiykipi wawaykikuna huchapakun. Wawaykikuna millay musicawan. Wawaykikuna mana kasusunkichu. Imanasqa chayta ruwan wawaykikuna? Mana kanchu autoridad. Sichu qam mañakuwaq Tayta Diosta, qam niwaq Taytay, quway atiyta, quway yachayta. Kay wawaykunawan yachachinaypaq. Mana qampa yachayniyki kanchu, mana Cristo sunquykipi kaptin. Sichu qam mañakuwaq Jesucristo, yachayta quway. Taytay, aleluya, chiqapunin qam kawsanki. Maymantam hamun yachay, qamllamantam hamun yachay ninayki. Manam yachay hamunchu. Gloria al Señor, sabiduría. Sabiduría, gloria al Señor. Aleluya. Castellanopi. Conocimiento hukmi. Amén. Aleluya. Yachanku kay mundopi lo secular, chay al ingeniero kayta, abogado kayta, yachanku kay pachapi kawsananpaq, pero hukmi sabiduría. Huk yachaymi sabiduría. Sabiduría kanqa vidanchikpi, yachasunmi imayna yachachiyta, yachasunmi imayna Tayta Diosman agradayta, yachasunmi imayna victoriapi kawsayta, yachasunmi imayna wawanchikkunaman rimayta, yachasunmi imayna, aleluya, Tayta Diospa qayllanpi, aleluya, puriyta. Ñuqanchik purichkanchik ñañaykuna turaykuna Tayta Diospa qayllanpi. Huk punchawmi chayamunqa wañunanchik punchaw. Chayamunqapuni ñañaykuna. Pero ñuqanchikmi, aleluya, huk punchaw paypa qayllanpi hatarisun. Manam pampallapichu quedarusun ninmi Tayta Dios. Llapa challan runakunam huchanmanta wanakuspa, aleluya, Cristoman asuykuspa salvakunqa. Sichu manachu Cristoman asuykunqa, mana asuykuylla asuykuychu, huchanmantan wanakunqa. Tayta Diospa nisqanman hinam kawsanan. Manam, aleluya, paymanta ñuqanchik burlakuchwanchu. Manam man kasukusaqchu. Munaspaymi risaq temploman, mana munaspayqa arí ninkichiki, sunquykipi ninki umaykipi, pero chayqa kachkanñam recompensa. Chayqa ñam kachkanña qillqasqa. Yachanñam Dios imayna sunquyki kasqanta. Pero hinallam pay kuyasunki, hinallam pay qayasunki, nisunki, aleluya, kuyayki wawallay, allinchay vidaykita, allinman apay vidaykita. Chaymi Tayta Dios quwanchik umanchikta, quwanchik yachayta, Espíritu Santo hamun sunqunchikman, rimapayawanchik sunqunchikpi, niwanchik, mam allinchu kachkanki, fallachkanki, fallachkanki, qam aleluya, manam qam allinchu kachkanki, wanakuy huchaykimanta, qallariy huktawan, hinaspayki maskay Chuya Espirituta, allin kawsayta maskay, allinman riy, fuerzata hapikuy, manam fuerza kanqachu ñañaykuna, mana qam maskaptiyki, Tayta Diosman asuykuptiyki, Chuya Espirituta chaskiptiyki, aleluya, sapa punchawmi batallachkanchik ñañaykuna, Chuya Espíritu vidanchikman hamunanpaq. Qam batallanayki, hayka munankichik Chuya Espirituta? Hayka munankichik Chuya Espirituta? Qusunkim Tayta Dios mañakuptiyki. Qusunkim Tayta Dios, aleluya. Allin, allin atiyta chaskispaykim qam kanki huk, huk warmi, huk qhari, sumaq sumaq bendición llaqtan ukupi. Tayta Dios munan chayta ñañaykuna. Llapachallanchik, aleluya, allin kawsayman yaykunanchikta, llapachallanchik huk sunqulla kawsananchikta, llapachallanchik Chuya Espirituwan huntasqa kananchikta. Chayta munan, chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Yacharankichu? Amén. Imanasqataq qam sapallayki kayta munanki? Wakinkuna mana rimapayayta munanchu, gloria al Señor, ni runa masinta, ni capitananta, Amén, ni ñañanta, turinta mana, sapallan. Ama rimapayawaychu, ah, ñuqa kachkani kaypi, ah. Chaykunaqa manam allinchu. Aleluya, sichu qamta rimapayasunki. Aleluya, directivokuna, capitanakuna, imaynam kachkanki, allinmi kachkani, o mana allinmi kachkani, yanapaway, kaymi kachkan kay sasachakuyni, mañaykapuwaychik, mañaykapuwaychik. Chaymi humildad, chaymi humildad, chaymi Tayta Dios kuyaqkuna. Gloria al nombre del Señor. Saqratam vidaykimanta wischunayki. Wakinkuna mana cuentata hukunkuchu. Satanás ukunpi kachkan mana cuentata hukunkuchu. Chaymi orgullosokuna, orgullosakuna. Aleluya, mana chaskiyta munanchu kay qillqata. Imaynaraq Tayta Diospa kuyakuynin ñañaykuna, turaykuna. Imaynaraq kayna hatun kuyakuynin Diosninchikpa. Pay hayawananchikpaq, pay aguantawananchikpaq, pay hinalla, hinalla. Pero ñam tukunqaña, ñam pisinqaña, oh. Aleluya, ñam usyanqaña. Aleluya, Tayta Dios ninqa kaykamalla. Kaykamallan chayarunki, niwasun. Gloria a Jesús. Chayamunqam chay punchaw. Amén. Kunan kachkanchik qallariy llakikunapi, pero hamunqam llumpay llaki, hatun llaki. Manam chay ukum chayman chayasunchu ñuqanchik. Manam qam chayawaqchu chay hatun llakiman, pero chayarunkiyá aychaykipi purispayki. Chayarunkiyá mana Tayta Diosta kasukuspayki. Niykunan Taytay mam chayayta munanichu. Qanwanñam kawsasaq. Chay hatun llakipiqa sasa sasa tiempo. Llaki llaki tiempo ñañaykuna. Amén. Chaymi apóstol Pablo nirqa yachakuy guerrapim kachkanchik. Guerra, sasachakuymi. Haykataq guerrapi hina purichkankichik. Sapa punchawmi atipanawanchik watiq hamun Satanás mana allin. Imayna kanqa huk descuido, imaynacha kanqa punkuchata kichaykunki, chayman yaykuruspam sunquykiman yaykunqa. Sapa punchaw mañakuy, hinaspayki, amén ni, Taytay guarday sunquyta, ama Satanás yaykumuchunchu. Wakinkuna mana cuentata hukunchu, Satanás yaykurun, yaykurunmi Satanás. Chay mañakuyta atinkuchu, chaymi Tayta Diosta alabayta atinkuchu, ni wiqillanpas chayamuyta atinkuchu, saqra yaykurun, chukruyachinanpaq, sunqun llumpay chukru kaspa, hinalla chukru kaspa, paywan ripunanpaq ukukama, infiernokama. Chaymi sichu qam cuentata hukuchkanki, sunquyki kachkan chukru, amén. Mana Tayta Diosta yupaychayta munanchu, mana ayunakuyta munanchu, ni qillqatapas uyarikuyta munanchu. Aleluya, yachay, sunquykipi kachkan mana allin. Amén. Sichu qam kanki libre, libre kanki, libre. Amén. Cristo vidaykipi, munankiña ayunakuyta, munankiña qillqanta, liykuchkankiña, kusisqaña kawsachkanki, cuiday kay sunquykita. Cuiday, ninmi Proverbios libropi kay sunquykita imamantapas cuiday. Primeramente sunqunchik sagrado ñañaykuna, turaykuna. Haykam amén ninkichik. Sunqunchikmi, aleluya, riqsin Tayta Dios. Ñuqam riqsini sunquykita. Ñuqanchik mana allinta riqsinchikchu, pero Tayta Dios riqsin sunqunchikta. Chaymi ninanchik Tayta Diosman, Taytallay, quizás aleluya, ñuqa urmaruni, ñuqa mana allinchu purini, qam riqsinki sunquyta. Yachaykachiway, maypitaq fallachkayki. Yachaykachiway, riqsiykachiway, maypitaq ñuqa mana allinta ruwachkanichu qampa qayllaykipi. Yachachiway, chaynam purin. Huk warmi, huk qhari Tayta Dios kuyaq, Tayta Dios, aleluya, respetaq, Tayta Dios yupaychaq, Tayta Diospa iglesianqa kanan, Tayta Dios yupaychay munaq, Tayta Dios agraday munaq, consagrakuq munaq. Aleluya, Tayta Diospa llaqtanqa huk llaqta consagrado llaqta. Consagrado llaqta ñañaykuna. Amén. Haykataq consagrado kankichik? Amén. Kaypim kachkan llapallan consagradokuna. Alabaychik Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman. Alabaychik. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi Efesios capítulo 6, verso 7 nin. Señor tagas, Señor ta servichka hinaya tukuy imatapas ruwaychik. Imatan qam ruwachkanki? Ruwananchik Tayta Diosta servichka hina. Manam runatachu servichkankiqa, aswanqa Señorninchikta. Ima ruwayninchikpis ñuqanchik servichkanchik Tayta Diosta. Imata qam ruwanki? Aleluya, aire libreman rinki, Tayta Diostam servichkanki. Qam yanukunki, qam imatapas wasiykipi Tayta Diostam servichkanki. Kay obrapi kay templonta pichanki, imallatapas ruwanki, Tayta Diostam servichkanki. Pero imaynataq servinanchik? Aben, sumaq sunquwan. Sumaq sunquwan, kusikuy sunquwan. Yachachkanchik mana runatachu servichkanchik. Tayta Diostam servichkanchik. Imarayku ñuqanchik kanchik? Tayta Diospa makinpi, paypa obranpaqmi ñuqanchik kanchik, paypa voluntadninpaqmi kanchik. Aleluya, paytam ñuqanchik kasukunchik. Paymi ñuqanchikta qayaykuwanchik, paymi ñuqanchikta unanchawanchik. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi ñuqanchik purinanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Paypa voluntadnin ruwananchikpaq. Pero chaykuna ruwananchikpaqmi apóstol Pablo nin qamkunam pachachikunaykichik hatun atiywan, hatun atiywan. Chaynaqa Dios Diospa qususqaykichik llapallan armakunawan pachallikuychik, chaynapi mana urmanaykichikpaq, allinta takyanaykichikpaq, allinta vencenaykichikpaq, qaqa hina sayanaykichikpaq. Imanasqataq kayta rimarqa apóstol Pablo? Cheqapunim kan tentación, fuerte tentación, fuerte. Manam qampa fuerzayki kanchu, saqrapa más fuerzan. Pero Cristonchikpan más fuerzan. Chaymi Cristo sunquykipi kanan. Chaymi Chuya Espíritu vidaykipi kanan. Necesario ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, ñuqanchik kachkanchik guerrapi. Allintam takyananchik Cristopi. Mana huchayuqmi takyananchik Cristopi. Sichu qam kachkanki kaypi, huchapi, ma allintachu takyachkanki. Necesitanki, aleluya, Cristonchikta. Necesitanki paypa yanapakuyninta. Hayakuy payta, hayakuy ñañallay. Aleluya. Gloria al Señor. Manam, gloria al Señor. Mana chayna hayakuspa, mana chayna mañakuspaqa, manam allinta sayayta atichwanchu. Allin sayaqkunam, aleluya, kay kay ñanta rinqa facilchalla, allin sayaqkuna. Amén. Tayta Diospa atiyninwan sayaqkuna. Pero sichu qam sayanki, gloria al Señor, aychaykiwan kanki vidayki rabia, llaki, aburrimiento hamusunki, porque qam purichkanki aychaykiwan, fuerzaykiwan. Ama chayna puriychu. Puriy Tayta Diospa atiyninwan. Puriy, aleluya, paypa makinpi. Churakuy sapa punchaw paypa makinpi. Maskay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Aleluya, allin takyanaykipaq. Ñuqanchikmi allinta sapa punchaw takyananchik. Cristonchikmi kutimunqa ñañaykuna. Kayllañam kachkan Cristo kutimunan. Chaymi ñuqanchik allinta takyaspa suyasun. Sapa punchaw allinta takyaspa. Kunanmi qam allinta qallarinayki allin takyaypi. Ama niychu paqarinña. Wakinkuna nin, mana. Ñuqaqa iglesiaman allinta takyasaq kay negocioyta usharuspay, kay negocioyta avanzaruspay, wasita rantirukuspay, chayman chaypiñam ñuqa risaq obraman, ya. Chaypiqa manam riwaqñachu. Munasqayki tiempopi mana. Kana pay hayasun huk tiempo, huk tiempollam Tayta Dios. Al chay tiempotam aprovechananchik. Sichu Tayta Dios hayasunki, kasukunayki. Manam qam niwaqchu, kaytaraq ruwanay, waktaraq ruwanay. Mana. Kasukunam Tayta Diosta. Imaynam kasukurqa Abraham. Amén. Abraham kasukurqa. Al pay kachkarqa huk comodidad. Tayta maman karqa apukuna. Abraham, aleluya, padre de la fe, nisqanpi. Amén. Pay kasukurqa chaypi Tayta Dios qayaykurqa nirqa, Abraham, Abraham, imatam papay? Lluqsiy chay llaqtaykimanta, wasiykimanta. Aleluya. Chaymi kay obra misionera ruwanapaq lluqsinanchik llaqtanchikmanta, wasinchikmanta. Aleluya. Kanñachu papa, mama, mana nichwanchu, papallay, papay, mam dejaymanchu papayta, mamayta, kasukunay mamayta. Mana. Abraham nirqa, ari, maymantaq risaq lluqsiy nichkayki. Manam Abraham nirqachu, taytay, mamayri, papayri, negocioyri, manaraqmi tiempochu, ruwanaymi, kaynaraqmi. Chayqa aychaykipi kachkanki, huchapi kachkanki. Hucha, mana kasukuy hucha. Castellanopi pecado de desobediencia. Manaña hayasunkichu. Kay, kay obrapim, aleluya, huk huk runa willakun testimonionpi. Ña pay karqa ya 50 watayuq. Payta hayarqa Tayta Dios 22 watapi kachkaspa. Pay nirqa mana taytay kaynasaq waknasaq. Chay 50man chayarun, hinaptin Dios nirqa manam qamta necesitaykichu. Ñam huktaña uqariruni qamrayku. Amén. Ñuqa manachum kunanchu qayarqayki fuerzayki kachkaptin, jovenllaraq kachkaptiyki. Chaymi kay tiempokuna obrerokuna reconocenapaq manañam munankuchu 50 watayuq. Aleluya. Mana. Manañam munankuchu 40, 45 años. Chayllam, aleluya, apto. Si pasaronqa 45 años, manañam kanmanchu obrero. Manaña. Chaymi jovenkunata Tayta Dios qayan, mana kasukunkuchu wakinkuna. Pero Tayta Diosmi llumpayachkasunki. Pachakuy, rikchariy, kasukuy. Tayta Diospa nisqanta ruway. Gloria al Señor. Vence, takyay. Aleluya. Allinta sayay. Imaynam sayachkanki, imaynam vencichkanki. Allin venciqkuna, chiqapunim kunam wakinkuna ñañaykuna kusikuni castellanuman hamunku. Gloria al Señor. Wakinkuna anexokunapi kachkanku. Manam tiempota pierdenkuchu. Mastaraq mañakuchkanku, mastaraq maskachkanku, almakunatapas kuyachkanku. Pero wakinkuna manam. Wakinkuna con las justas chayamun kunan, chaymanta pasakunku. Pero imayna wakinkuna maskanku. Aleluya, castellanopi, quechuapi, anexokunata visitan hinaspa testimoniokunata qun. Chaymi Tayta Dios kasukuy ñañaykuna. Chaymi Tayta Dios kasukun. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Gloria al Señor. Amén. Chaytam, aleluya, Efesios capítulo 6. Aleluya, verso 14. Allinta ya sayaychik, huktawan nichkan. Chumpiwan hina chiqap kaqwan watakuychik. Qasqu harkaykichikkunawan hinaya allin ruwaywan pachallikuychik. Chumpiwan hina. Gloria, imaynam chumpi? Fuerteta watakun aw. Pitaq watasunki chayna fuerte kanaykipaq? Tayta Diospa qillqan. Gloria al Señor. Amén. Pitaq harkasunki? Aleluya. Allinkuna ruwanaykipaq, pachallikunaykipaq, Chuya Espíritu. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Principalmente huk arma kachkan ñañaykuna. Sapa punchawmi qam yachanayki salvo kasqaykita. Haykam salvo kankichik? Chiqapchu salvo kanki? Pitaq salvasuranki? Amam qam yuyapayanaykichu huchaykita, qipa huchaykita. Manam yuyapayanaykichu. Qamqa, gloria al Señor, yuyanayki imayna kunan kasqaykita. Qipa vidaykiqa pasarunña. Ama saqrawan, aleluya, umaykiman churachunchu. Kayta ruwaranki, wakta ruwaranki. Aleluya, sapa punchawmi Satanás llakichisunaykipaq. Satanás, aleluya, ama payta yupaychanaykipaq, ama fuerzayki kananpaq, pay luchachkan contraykipi, umaykiman churamuchkan mana allinkunata, qamñataq uyarichkanki. Ama uyariychu, niy saqra mana allin, ñuqataqa ñam salvaykuwanña Cristo, Cristopa makinpiñam purini, atiyniyuqmi kani. Fuera Satanás, peleanayki, chaynam peleana, manam upa upa kanachu. Ay, kachkan, amén, amén, kay umay nanan, kaypi umay niwanmi, valinkichu imapaqpas niwanmi, imapaq uyarinki chayta, wischuy. Imapaq uyarinki chayta, wischuy. Kunanqa kanki Tayta Diospa llaqtanmi, kuyasqan wawanmi kanki. Aleluya, Tayta Dios prepararon, ñuqanchikpaq prepararon huk suma sumaq lugarta. Chayman chayananchikpaq. Kay pachapi ñuqanchik kachkanchik. Aleluya. Forastero hina. Imaynam karqa Abraham, padre de la fe forastero. Payqa nirqam, aleluya, Tayta Dios qayaykuptin nirqa, aleluya. Kasukuspa pasarqa. Hinaspam pay nirqa siempre, kay pachapiqa ñuqa kani forastero. Chaymi pay riq Tayta Dios mayman apasqanman, kayman. Chaypim payqa aparqa karpanta. Mana wasita ruwakuqchu. Kaypi wiña-wiñaypaq tiyanaypaq mana. Payqa aparqa karpanta huk llaqtaman, huk llaqtaman, huk llaqtaman. Tayta Dios huk ovejanta, camellonta, warmintapas, kasukuq warmi, suma-sumaq warmi karqa warminpas. Warminsi hayaq o Ka Abraham hayaq warminta, aleluya, Sara nispa. Payñataqsi niq, imata munanki, Señor, nispa. Señor, imaynaraq karqa kay Abrahampa autoridadnin ñañaykuna. Imaynaraq karqa respeton. Gloria a Dios. Aleluya. Si ham, qhari, aleluya, warmiyki kan, qam respetanki, esposaykita, lugarninta qunki, pachachinki, kuyapayanki. Aleluya. Chay warmiqa, aleluya, respetasunki. Kay Abraham imaynaraq kuyarqa Sarata. Sarapas respetaq suma sumaqta. Señor nispa niq respetuwan. Chayqa allinmi ñañaykuna. Tayta Diospa, aleluya, kay qillqankunapi historia nisqan suma sumaqmi. Pero kay tiempokunapi, gloria al Señor, wakinkunam, gloria a Dios, mana esposunta, gloria al Señor, respetanchu. Mana respetanchu. Aleluya. Imanasqa mana respetanchu. Aleluya. Qusan mana allintapas respetanchu. Amén. Huk reysi kasqa ñañaykuna. Huk reysi, aleluya, huk siervo de Dios. Tayta Diospa ungisqan siervo de Dios. Riqsisqa kasqa internacionalmente. Hinata huk rey nirusqa chay siervowan ñuqa mikuykuyta munani. Mikuykusaq, almorzaykusaq, icha Tayta Diospa qillqanta rimapayaykuwanman. Hinaptinsi secretarian hayasqa, amén, siervo, kay reymi qanwan kunan mikuyta munan. Pi ñuqa? Imataq ñuqa kani kay runawan mikunaypaq, rey, paywan mikunaypaq? Imataq ñuqa kani nispa, gloria a Dios, aleluya. Hinaptinsi niykun secretarianta, tapuykamuy, YouTube, chay Google nisqankunapi, imaynataq mikuna, reykuna, imata mikun, imayna mikun. Ñuqaqa manam yachanichu allinllatapas tenedorkunata, chay cuchillukunata hapiyta manam yachanichu. Ñuqaqa yachani kay cucharawan gustawan mikuyta, mamay quykuwan lentejata, arrozta, ñuqa lliw kayna parunis, kayna mikuruni, masamuratina, chayna mikuni. Pero chay reykunaqa imaynaya mikun. Amén. Gloria a Dios. Corre, amén. Amén. Investigay. Imayna mikun reykuna. Gloria a Jesús. Imanasqa ñuqa kayta nichkaykichik. Aleluya. Diosninchikmi ñuqanchikman apawanchik kayman, huklawman, maymanpas munayninpi. Amén. Hinaspapas kuyapayawaspanchik churawanchik tukuy lawman payta agradaptinchik. Gloria a Jesús. Hinaspapas qamkuna yachachkaykichik imanasqataq kay Sara qusanta respetarqa. Uyariychik, uyariychik kayta. Uyariychik qarikuna. Amén. Hinaptinsi chayarun kay pastor misaman, mikuyman. Hayka makiykichikta uqarichik, uqarinkichik. Mikuyman chayarun. Hinaspas pay hawan saludaykun, hinaspa churaykun. Hinaptinsi esposan reina, reina, o sea, reypa esposan reina, oh? Hinaptinsi reina nin, bañuman rirusaq, nispa nin, esposunta, reyta. Payñataqsi sayarin. Ahí mismo sayarin. Makinmanta uqariykun, hinaspa aparun kaykama. Huktawan kutimun, hinas tiyaykun. Pay pastor hawachkan, hinaspañataq hinalla parlachkan. Hinaptinsi kutiramun. Huktawan sayarin rey, huktawan churaykun sillata, tiyaykachin. Payñataq nin, kay reyqa imayna educado, imayna sumaqta warminta, warminta kaynan, ñuqaqa mam chaynanichu. Ni cuentatapas qukunichu, bañuman churin, mayman churin, imatapas ruwachu. Amén. Pero payqa atento ima ruwasqanwan. Aleluya. Hinaptinsi tapuykun. Amén. Tapuykun reyta. Imanasqataq qam kayna sumaqllataña rimapayanki esposaykita, reinata? Nintinsi kaynin, imaynataq mana ñuqa respetasaqchu reinata? Payqa, aleluya, reypa esposan, mam cualquierachu. Ella es la esposa del rey. No es cualquier mujer, es esposa del rey. Ella merece respeto. Payqa respetanaymi. Chayna matrimoniokuna. Imanasqataq respetayki esposaykita? Esposaykiqa man cualquierachu. Es alguien especial. Chaynachu? Especialchu esposayki? Ya puñuchkankichuqa? Kaykunaqa imaya vidan. Ay, qamkuna tapurukuykichik imayna esposaykichik. Amén. Chaynas kay pastor nisqa imayna paykuna, amén, respetachikun. Imayna respetachikun? Respetuwan, kuyakuywan. Gloria a Dios. Hamunanki respetasunaykita, respetanayki. Chay ratuchallas payta yacharachin imayna reykuna kawsasqanta. Amén. Chaypis pay, amén, nin imaynataq ñuqa yacharanichu. Amén. Imayna kay reykuna llumpayta respetan. Chay tapuykurqa mana aguantakuspa, imanasqataq llumpayta qam sayariykunki, huktawan kaynaykunki, huktawan kutimuptinpas sayariykunki, huktawan kaynaykunki. Imaynataq mana chaynasaqchu? Ella es esposa del rey. Payqa reypa esposanmi, reina. Imaynataq ella merece, reina miki. Gloria a Dios. Entonces qampas kanki reina. Merecenkichu respetota icha manachu? Merecenki respetuchu. Respetasunkichu qusayki? Chaynasunkichu? Nisunkichu, hijita, a ver, perdón, hamuy kayman. Makichaykiwan tapiykusunki. Kaychaman hamuy. Chaynasunkichu? Chay, ni cuentata qukunkichu. Mikunkichu ni. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Puñunkichu. Saykunkichu. Umaykichu na cuentata qukunchu. Huay mikuyta, huay kayta. Chaypaqa allin ya. Gloria a Jesús. Alabay Tayta Diosta. Alabay. Tayta Dios yachachiwanchik ñañaykuna. Esposaykita respetani, paypas respetasunaykita. Chay paypas bañuman rinanpaq permisukun. Riykusaq rey bañuman. Ari allin. Hapiykuyman kaynayku. Kutiramun huktawan sayarin. Churaku. Chaynaqa imaynataq kay. Pastor kachkaspa pay karqa kay Latinoamérica, Costa Rica lawmanta karqa. Pay kachkarqa Europa lawpi, reypa ladonpi. Chaypi yacharun, cheqapmiki, esposayqa especialmi, manam hukkunawan comparachuwanchu. Ñuqa kani huk pastor, esposaypas huk pastora. Amén. Ñuqa kani huk rey, paypas huk reina. Ñuqapa partiymi esposay. Chaynam Dios Bibliapi nin, huklla kanku. Hukllam kanki esposaykiwan. Qam kan valenki fuertita, paypas valen laduykipi fuertita. Iskayniykichik kankichik fuerte. Chaymi waykichikpas kan. Kuyapayayllapaqña waykichikpas. Kusikuyllapaqña, sumaqllaña waykichikpas mirayniykichik. Amén. Hatunchu Diosninchik manachu? Alabay Tayta Diosta. Alabay. Gloria a Dios. Ñuqanchikñataq kanchik huk reypa wawan, Jehová de los ejércitos. Amén. Llumpay hatun, llumpay. Dios mío, qam cuentata qukurankichu ñuqanchik, aleluya, imaynanpitaq pay akllakuwarqanchik, imaynanpitaq pay huñuwanchik, manaña huchapakunanchikpaq, manaña millaypi purinanchikpaq, imataq ñuqanchik kanchik? Imataq runakuna mundopi ñañaykuna takanakuspa, a ver, paykuna fútbol, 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 trago, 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 tusuy, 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 manañam imatapas ruwayta atinkuñachu, mana kanchu hawkayay sunqunpi. Ñuqanchik necesitanchikchu fútbol, ni trago, ni tusuy, imata necesitanchikchu, suficiente Tayta Diospa qayllanpi kusikunchik ñañaykuna, hatunmi Diosninchik, hatunmi Taytanchik ñañaykuna. Imataq ñuqanchik karqanchik? Gloria a Jesús. Huk vez ñuqa parlachkarqani, huk hermanita, gloria al Señor. Hinaspa ñuqa nirqani, imaynam Tayta Diosninchik hatu hatun Dios. Imaynataqmi saqra mana allin millay, malvado, achachallaw, chay saqra, ese diablo, ese Satanás ñuqa nirqani castellanupi, A mí me hizo mucho daño. Jovenchalla kachkaptiy, adolescente chay. Amén, ñuqa karqani mucho daño. Payñataq nin, kunan qamqa allinta quchkanki chay saqrataqa. Arrepientekuchkanñach imakuna qampa contraykipi ruwasqanpi. Nin pay, ñuqa ni ima Satanás arrepientekunqa. Satanasqa nunca arrepientekunmanchu. Amén, porque payqa saqra, Satanás ña sentenciasqaña. Mayman ukuman wasin paypaqa, infiernoman. Chaymi mana pay, aleluya, hawkalla kanchu. Chaymi pay imaynapas qipanchikpi, urmachiwananchikpa, qipanchikpi. Aleluya, ma Tayta Dios alabananchikpa, qipanchikpi huchapakunanchikpa, qipanchikpi. Amén, millay. Aleluya, león hina sipiruwananchikpa, sipiruwananchikpa. Pero kusikunchikmi ñuqanchik, qillqanpa Diosninchikpa qillqanpi. Ñuqanchik yachanchik Tayta Dios hatun kuyakuyninta, hatun yanapakuyninta, ñuqanchikqa manam sapallanchikchu kachkanchik. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikwan. Haykam alabankichik. Haykam yupaychankichik ñañaykuna. Tayta Diospa qillqanta. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaspa liyikusunchik kaypi. Aleluya. Gloria al Señor. Bendito Dios. Amén. Kay Jueces libropi. Amén. Qawaykusun. Amén. Aleluya. Jueces capítulo 6. Amén. Jueces, Jueces. Amén. Kaypin kachkan huk runa. Tayta Diospas akllarqa payta. Yachankichu qam Tayta Dios akllasusqaykita? Paymi akllasunki, chaymi uyarichkanki kay qillqata. Chaymi qam wasinman chayamunki. Aleluya. Kaypi nirqa, Gloria a Jesús. Verso 7. 6, verso 7. Siempre Tayta Diospa llaqtanqa karqa chiqnisqa llaqta. Mundupa chiqnisqan. Kuyawanchik Tayta Dios, yanapawanchik Tayta Dios, hinaspa ñuqanchik vencichiwanchik saqrata, paypa makinpi puriptinchik. Kaypim kachkarqa Gedeón. Amén. Imataq pasachkarqa? Huk llaqta, huk suyu, Madián sutiyuq. Chay karqa enemigon kay llaqtapa. Madianitakunaraykum Israelpa mirayninkuna qaparispa Tayta Diosta mañakuptinkum, Diosñataq huk profetata kachamurqa. Chay profetam kaynata nirqa, Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi kaynata nin. Imatam ruwarqaku kay llaqta? Tayta Diosman qayakurqaku. Imayna sasachakuy vidanchikpi kanqa ñañaykuna, turaykuna? Pitam qayakunanchik? Tayta Diostan qayakunanchik. Manan qayakunaykichu comadreykita, compadreykita, ay papaykita, mamaykita. Mana qayakuy Tayta Diosta. Ni warmiykita, ni qusaykita. Qam sapallaykim Tayta Diosta qayakunayki. Tayta Dios qampa vidaykipi kachkan. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Chaymi qayakusqanrayku huk profetata. Profetaqa pim karqa? Tayta Diospa serviqnin. Hatun bendición. Profetakunam hatun bendición, ñañaykuna. Tayta Dios serviqkuna hatun bendición. Servicio, hatun bendicionchu icha manachu? Hatun bendición. Gloria a Dios. Hatun bendición. Mañakuptinchikqa Tayta Dios ñuqanchikwanmi kanqa. Amén. Chaysi Tayta Dios mañakusqanrayku hatun profetata, huk profetata kachamurqa, chay profetam kaynata nirqa. Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi kaynata nin. Ñuqam Egipto nacionpi esclavo kasqaykichikmanta urqumurqaykichik. Pim urqumuwarqanchik ñuqanchik Satanaspa makinpi kasqanchikmanta? Tayta Diosmi. Pim urqusurqanki chay millay kawsayniykimanta? Imaynaraq vidayki kanman mana Cristo vidaykipi kaptin? Mana kay qillqata uyariptiyki, imaynaraq kanman qampa vidayki? Maypiraq kachkawaq, unquchkawaq, usipi kachkawaq, usipi utaq ukupiña, infiernopiñapas, pero kunan kawsakuchkanki. Alabay Diosninchikta, kawsakuchkanchik. Hale achka runakuna kay pandemiapi wañurun. Ñuqanchik kanchik sobreviviente hina, kusisqa kachkanchik. Haykataq unqurqankichik? Yaqa llapanchik unqurunchik. Llapanchikta atakawanchik saqra. Gloria a Dios, atakaylla atakawanchik. Wañuchiyta munawanchik, atinchu. Aleluya. Atinchu. Imanasqa mana atinchu? Tayta Diospa makinpi kasqanchikrayku. Atinqapaschu. Wañukusun paypa munayninpi, paypa tiemponpi, ñañaykuna. Chaymi kawsakuchkaspa Tayta Diosta yupaychananchik, mastaraq riqsinanchik. Maypim riqsisun? Kay Bibliapi. Aleluya. Kay Bibliapim riqsisun. Wasinpim riqsisun. Wasiykipim yupaychanayki. Tukuy lawpim Tayta Diosta yupaychanayki. Yuyachichkan, yuyachichkan, yuyachiwanchikmi. Maypitaq esclavo karqanchik? Chaymantam urqumuwarqanchik. Imaynataq esclavo ninki? Satanás qamta tragota tomachisurqanki. Satanás drogaman apasurqanki. Satanás warmiykita engañanaykipaq. Satanás mamaykita mana kasukunaykipaq, waqachinaykipaq. Saqram chay. Chaymi qam mañakunayki wawaykipaq, mañakunayki esposoykipaq, esposaykipaq, aylluykipaq. Mana allinkunapi kawsanku, aleluya, saqrapa makinpi kasqanrayku. Sichu Tayta Dios imayna ñuqanchikta urquwarqanchik chay esclavitud Satanás makinmanta, paykunatapas urqumunqa. Imayna ñuqanchikta urqumuwarqanchik, chaynam paykunatapas urqumunqa. Tayta Diosman graciasta huy. Tayta Diosman graciasta huy. Gloria al Señor. Egipto runakunamanta libramurqaykichik. Librarqaykichiktaqmi ñakariykunamantapas. Runakuna ñakarichisusqaykichikmanta. Aleluya. Nirqaykichiktaqmi. Imatataq niwarqanchik? Ñuqam qamkunapa Diosnikichik kani. Ima nirqam? Ñuqam qamkunapa. Ñuqanchikpa pitaq Diosninchik? Jehová de los ejércitos. Pay sapallanmi Diosninchik. Manam ñuqanchikpa Diosninchik mamachachu, taytachachu, chay llaqtakunapi yupaychasqan taytacha mamachachu. Mana. Ñuqanchikpa Diosninchik hatun Dios, apu Dios. Aleluya. Ñuqam kani. Aleluya. Chay amorreokunamanta, chay mana allinkunamanta ñuqa qamkunata lluqsichirqaykichik. Qamkunam ichaqa mana kasukusqaykichikrayku sasachakuypi rikukunkichik. Israel kachkarqa Madianpa, aleluya, aleluya, enemigon karqa, pero paykuna venceq, venceq, madianitakuna. Imatapas tarpurukuqku trigunta, cebadata ña kachkarqa cosechapaq aparukuq, apakuqku llaqtanman. Mana mikuyniyuqta dejaqku chay llaqtata. Mana, aleluya, Tayta Dios kasukusqanrayku. Pero paykuna qaparirqa, paykuna mañakurqa Tayta Diosta. Mañakusqanrayku Tayta Dios uqarirqa. Aleluya. Pita? Chay llaqtapi kaq Gedeón sutiyuqta. Gloria a Dios. Gedeón si kaypi. Aleluya. Kaypi nin. Aleluya. Hinaptinmi Tayta Diospa angelnin Ofra llaqtaman hamuspan chaypi kaq encina sachasqa aleluya sikispi tiyaykusqa. Aleluya. Chay Abiezer casta Joaspa karqa. Joaspa churin Gedeonñataqmi uvas saruna uchkupi triguta wayrachinanpaq Madián castakuna mana rikunankupaq pakarqa. Gedeón yacharqaña chay madianitakuna suwakuna suwakunanta apakunanta a la fuerza apakuq, payñataq pakarusqa. Chaynapi, aleluya, Tayta angelninta. Chaypim Tayta Diospa angelnin rikuriruspan Gedeonta nirqa. Gedeonta riqsirqa ima sunqun kasqanta. Imata munarqa Gedeón? Chay cosechakuna, chay, amén, trigo, cebada, chaykunata ima guardaspa, pakaspa, llaqtamasin, wawan, tayta maman mikunanta. Paykunarayku esforzakurqa. Amén. Tayta Dios agradakurqa Gedeonmanta. Chaymi ñuqanchikpaq ruwananchik, allinpaq, ayllunchikpaq, llaqtanchikpaq. Pim llaqtanchik ñuqanchikpa? Pueblo de Dios, ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa llaqtan. Principalmente Tayta Diospa obranpi ñuqanchik yanapakunanchik, Tayta Diospa obranpi ñuqanchik, aleluya, ruwananchik. Gloria al Señor, llamkananchik. Amén. Kaypi kachkarqa. Chaypis kay ángel. Gloria a Dios. Amén. Kachkankichikchu. Verso 12. Chaypi rimapayaykurqa hinaspa. Aleluya nirqa. Yaw qhari, kallpasapa qhari, Tayta Dios kuyaq qhari, Diosmi qanwan kachkan. Pay nirqa, ima ñuqapi Dios kanqa? Kay suwakunari imaynanpitaq pay piñarikurqaraq angelpa qayllanpi. Hinaptinmi nirqa Gedeón, Señorlláy, Tayta Dios ñuqaykuwan kaptinqa nirqa Gedeón angelta, imaynataq ángel niwanqa ñuqataq Dios qanwan kachkan, imaynanpitaq, imaynataq kanqa chay? Imanasqataq tukuy kaykunaqa pasakuwanku? Maytaq ñawpaq taytaykupa admirakuypaq kaqkuna willawasqanku? Maypitaq Tayta Diosmi Egipto nacionmanta urqumuwarqanchik nispanku? Kunankama niwanku hatun Dios kasqanta, pay mana yacharqachu huchanrayku kay mana allinkuna kasqanta. Chayna runakunapa ñañaykuna. Ima kay pasakun? Maytaq Dios? Maypitaq kachkan Dios? Mana cuentata qukunkuchu. Paykuna imayna tarpusqantam cosechachkanku. Paykuna millay kawsaypi karqa, wawankunapas paykuna hina, tayta maman hina. Imapi? Tusuypi, tragopi, chiqninakuypi, huchapakuypi. Gloria a Jesús. Mana paykuna entiendenkuchu huchanrayku mana allinkuna kasqanta. Chayna Gedeonpas maypitaq kachkan? Sichu kanman, ari niwarqaku, Tayta Dios hatunmi, paymi urquwanku nispa niwarqaku, pero imaynataq? Ali entiendirqachu? Pero ángel entiendechirqa. Aleluya. Ángel verso 14 chay Gedeonta Tayta Dios nirqa kallpaykiman hinaya. Pitaq kallpanta quykurqa Gedeonman? Tayta Dios. Chayna ñuqanchikmanpas paypa makinpi churakuptinchik kallpata quwasunchik Tayta Dios. Kallpaykiman hinaya Israelpa mirayninkunata madianitakunatapas aleluya vencimuy. Kamachiykim riy nispa. Aleluya. Pero payqa dudan karqa, ay tayta, ima qamchu ñuqata rimpayachkanki, pim rimpayawachkan. Manam atiymanchu, manam riymanchu. Aleluya. Gloria al Señor, munarqachu. Señalta quway nispa. Señalta quway. Aleluya. Ima señalta munarqa? Ñuqa munani. Aleluya. Amén. Gedeonmi rispan huk, aleluya, cabrachata yanuramurqa, hinaspa quykurqa. Gloria al Señor. Hinaspam angelta nirqa. Gloria al Señor. Tayta Diospa angelñataqmi, aleluya, tawnata hawarispan puntanwan aychata hinaspa mana levadurayuq tantata. Aleluya, mikuykurqaku. Gloria al Señor. Tayta Diospa angelnin kasqanta yacharuspanmi Gedeón nirqa, arí Señorlláy, ay Diosnilláy, Tayta Diospa angelninta rikurullani. Ichaqa Tayta Diosmi nirqa, ama manchakuychu, hawkalla kay, manam wañunkichu. Porque imatam nichkarqa Tayta Dios, guerramanmi rinayki. Qanmi defiendenayki. Chaymi iglesia ñañaykuna, ñuqanchik kachkanchik guerrapi hina. Llaqtanchikrayku, wawanchikrayku, ayllunchikrayku. Gloria al Señor. Pero maymantam hamunqa kallpa, kallpachakuy maymanta hamunqa Tayta Diosmanta. Amén. Chaypi cuentata qukurqa. Chay nirqa, ay taytay, rikuykuni angelta. Pero mana angelchu karqa, kikin Diosmi karqa. Gloria chaymi Dios nin, arí, ñuqam kani. Gloria al Señor, aleluya. Hinaptinsi, gloria al Señor payqa yacharuraña ima, ima, aleluya, problema kasqanta. Imam karqa kay Israelpi achka, achka, taytacha mamacha. Alto, alto, Baal, Asera sutiyuq, alto, alto. Chaymi Tayta Diosman mana agradanchu nirqa. Aleluya. Chay mana munanichu nirqa. Kaymi ñuqapa asnawan. Tayta Diosta mana munanchu chay taytacha mamachakuna. Amén. Gloria a Dios. Imataq qampa contraykipi kachkan? Imaraq kachkan? Pero kay llaqtapi karqa taytachan mamachan. Ña fuerzayuqña pay. Aleluya. Hinaspa pay kaypim qam liyikuy. Amén. Paqarisnintin, verso 28. Tutapayaptin, llaqtapi runakuna hataris, aleluya, hatarispanku Baalpa altarninta. Porque imatam ruwarqa pay? Baalpa altarninta lliw chiqurusqa. Verso 25. Chay tutallam Gedeón Tayta Diosta nirqa, Taytaykipa animalninkunatam 7 watayuq allinnin turuta hapiy hinaspayki taytaykipa Baal idolopa altarninta tuñichimuy. Gloria al Señor. Imatam nimurqa? Tuñichimuy, wischuy chay altarkunata. Amén. Chay millaykunata, Asera idolokunata, wischuy. Wak muhupa hawanpi ñuqa Tayta Diospaq altarta ruwapunaypaq, hinaspa allinnin turuta wañuchinaypaq. Chay Aserakunata, idolokunata wischuy. Gedeonmi 10 criaduwan Tayta Diospa kamachisqanta ruwarqa. Imata ruwarqa Gedeón? Chay millay altarkunata tuñichirqa. Tayta Diospa chay mana munanchu Tayta Dios. Imaya qampa altarniyki millay kachkan sunquykipi, chaytam tuñichinayki. Manam kaywan puriymanchu, manañam kaywan kanmanchu. Gloria al Señor. Tuñirachisqa lliw. Paqarinnintin runakuna hatariramun. Mana kasqachu taytachin mamachin ni urqukunapi ni plazakunapi kasqañachu. Lliw chayta chuñ. Amén. Imanarusqam? Tuñirachisqa, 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 tuñirachisqa. Runakunañataq, maytaq taytachay, maytaq mamachay. Maya chay taytacha mamacha. Uyarin ham. Aleluya. Achkam kay tiempokunapipas templokunaman chay iglesia tradicional templokunaman yaykun, suwakunku. Mamachampa quri anillunta coronanta. Chay cuidaq templokuna cuidaq o mayordomokuna nin, pitaq aparun mamachaypa chay coronanta, qurimanta, qullqimanta. Yaw, pero imanasqataq mamacha taytacha defiendekurachu. Amén. Chaynam nirqa pay. Aleluya. Paytapas sipiyta munarqaku. Gloria al Señor. Maytaq chay runa? Ari, kay Gedeonmi chayta ruwarun. Gedeonmi chayta ruwarun. Hinaspa taytanman nisqa, maymi chay wawayki? Sipisaqkum chay mamay, chay wawaykita. Papan nirqa. Pero imamantataq sipinku wawaytaqa? Taytachayta mamachaykuta kay hatun ñuqa idolokunatam qullqiwan ruwasqaykuta, tiempowan, fuerzawan ruwasqaykuta. Chayqa ruwanallamiki, amén. Amén. Hinaptin taytan nirqa, imataq qamkuna defiendichkankichik chay taytacha Aserakunata, chay idolokunata? Chiqap Dios kaspaqa defiendikuchunya. Chayna niptin kutiparqa, kutikurqa chay runakuna reclamaqkuna. Kanmi runakuna reclamakunku. Mamachayta kaynaykun, mamachaypa contranpi rimachkan. Chayqa ídolo, chayqa Tayta Diospa sunqunman manam munanchu Tayta Dios. Chaymanta ñuqanchik rimananchik ñañaykuna, tuñichinanchik chaykunata. Pim tuñichinqa? Tayta Diospa qillqanmi tuñichinqa. Tayta Diospa qillqanmi tuñichinqa. Aleluya, chaymi ñuqanchik ñañaykuna pachakunanchik Tayta Diospa, aleluya, Espíritu Santonwan, hatun atiywan. Llaqtanchikkuna suyawachkanchik. Runakunam kachkan mana umayuq, mana ñawiyuq. Achka. Pero achkañataqmi ña uyarirunña kay qillqata, pero mana alimentasqachu, chaki kachkan alman. Alimentana ñañaykuna. Chaymi ñuqanchik kaypi alimentachkanchik kay Facebook nisqan, kay plataformakuna ukupi. Aleluya, redes sociales nisqanpi. Haykam kusikunkichik kay redes sociales man. Gloria a Dios, alabay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Gloria a Jesús. Tayta Dios munan ñañaykuna, Tayta Diospa iglesian. Tayta Diospa makinman churakunan. Qamkuna rikuykunkichik imaynan Gedeón. Aleluya, cuentata qukurqa enemigokunamanta. Imaynan pakarqa triguta, cebadata, ayllunkunarayku, piñasqa karqa. Imaynaya karqa sunqun, Tayta Dios visitaykun. Huk ángel visitaykun, rimapayaykun, hinaspa usaykun vidanta. Haykam uyarichkankichik? Alabay, alabay, alabay. Alabay. Uyarichkankichu? Uyari. Gloria a Dios. Munankichu qam Tayta Dios vidayki usananta ñañaykuna? Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman ñañallaykuna. Tayta Dios yachanmi imayna sunquyki kasqanta. Imayna kay obra kuyasqaykita. Imayna kay sana doctrina, kay palabras, chuya espíritu runakunaman chayananta munanchik. Aleluya, saqra vidanmanta lluqsinanpaq, chay saqra llaqtakunamanta lluqsinanpaq, llumpay abusum kachkan llaqtakunapi. Achka achka runakuna mana ñawiyuq, mana yuyayniyuq, cuentata qukunkuchu, llakisqa kachkanku, mana entiendenkuchu, mana qawan kaypi pasachkanku kay templopi. Allin willakuyta ni qawankuchu, ñawsa y ñawsa pasarunku. Kaypi alabachkanku runakuna, mana kanchu. Satanás lliw taparun, ñawinta taparun, yuyayninta ama entiendenanpaq. Paymi batallan, paymi luchan. Chaypaqmi oración kanan ñañaykuna, quechua rimaqkuna, quechuapaq, aleluya, llaqtamasinchikunapaq mañakusun. Mañakusun alli allinta. Gloria kachun taytanchikman. Payman kachun gloria ñañallaykuna, turallaykuna. Sayariykusunchik. Amén. Imaynam vidayki kachkan ñañallay. Imaynam vidayki kachkan. Ñachu chuya espíritu vidaykipi. Ñachu atiy vidaykipi. Sichu mana kanchu hamuy altarman. Mañakuy kay altarpi. Ñuqapas taytay defendeyta munani, taytay llaqtaykita. Hamuy chuya espíritu vidayman. Yachachkani imayna llaqtay kasqanta. Imayna tayta taytallay Diosllay llaqtamasiykuna waqasqanta. Huchallapi kasqanta yachani. Ñuqari imatapas ruwanichu. Wañu wañu purisqayrayku. Ni yachanichu mañakuyta. Yachachiway mastaraq taytallay. Yachachiway Diosllay, yachachiway. Mañakuy chaypi, mañakuy chaypi hampas ñañallay turallay. Oh, aleluya, aleluya. Y requeme rebeyase. Aleluya, uqariway taytay. Yanapaway papallay. Yanapaway Diosllay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Taytay kuyachiway qillqaykita. Munanim atiyniykita. Urrikima riwawabayase. Oh, maravilloso. Oh, precioso. Taytallay, papallay. Aleluya, aleluya. Oh, relebebebekima ribayase. Uqarisunkim Tayta Dios. Makinman churakuy. Makinman churakuy. Aleluya. Gracias, Diosllay, gracias. Oh, maravilloso, maravilloso. Aleluya, aleluya. Taytay qhaway, taytallay. Aleluya, imayna llaqtayku, taytay, mana ñawiyu. Imayna llaqtayku, mana umayu. Y requema yase, uqari taytay runa simi rimaqkunata. Ay qillqayki apananpaq. Rimapayawayku taytay cada unuta wasiykupi maypipas. Aleluya, siempre taytay rimapayawayku. Kay qillqayki apanaykupaq. Aleluya, aleluya. Matrimoniokunapas takanakunku, separanakunku. Aleluya, taytallay, papallay. Gloria, gloria, gloria. Kuyaykim papay, kuyayki. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay. Gracias, papallay. Qillqaykimanta, taytay. Kuyakuyniykimanta, Diosllay. Urrikima ribayase. Uqari taytay musukunata, sipaskunata. Uqari taytallay. Obra misionera marinankupaq matrimoniokunata, caballerokunata, damakunata, taytay. Kay qillqaykita allin willakuy programatapas usay. Radiomantakama, kay redes socialesmantakama. Sunqunman chayachun, taytay. Aleluya, qawachunku ñawinta huy allinta. Yuyayninman kutirichimuy, taytay. Cuentata qukuchunku, saqichunku chay mamacha taytachata. Wischuy llapa supayta, taytay. Ay, rebeykima wayase. Taytay, hamuy Espíritu Santo. Hamuy papallay, chuya Espíritu. Kuyaykim papay, yupaychaykim. Aleluya, aleluya. Oh, requema yo se yupaychay, yupaychay. Wanakuy huchaykimanta. Taytay ari fallaruyki. Pero kunanmi taytay huway huk oportunidad. Aleluya, oportunidad huway. Chuya espirituykiman taytay huykuway. Atiyta huykuway, fuerzata huykuway. Hampa fuerzaykiwanmi ñuqarisa, hampa atiyniykiwanmi ñuqarisa. Taytay atiyta huway ni, fuerzata huway, valentiata huway. Mawlayachkani taytay, ari ma imatapas ruwanichu. Yanapaykuway, ama desagradakuychu vidaypaq taytay. Aleluya, aleluya. Gracias, papallay. Gracias, taytallay. Aleluya, aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman qillqayki apanaypaq, aylluykunaman qillqayki apanaypaq. Gracias, taytay. Huway chuya Espirituykita. Kuyakuyta huway almakunapaq. Taytallay, fuerzata huway, atiyta huway. Manam kanchu fuerza y huchayrayku. Chuyayachiway yawarniykiwan. Limpiaway ni yawarniykiwan. Musuqyachiway taytayni. Musuqyachiway papallay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias papallay. Gracias Diosllay. Amén y amén. Gloria a Dios. Sitio chaykichikman ñañaykuna. Gracias ta husunchik. Gloria a Jesús. Aleluya. Gracias, kachun. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hermanos, haykan kusikunkichik. Pampas tayakaja Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Gloria al Señor. Chay radiopi ñuqanchik lluqsichkanchik, lluqsirqanchik Andahuaylaspi imaynaya kachkan. Gloria al Señor, Ayacuchopipas, amén. Pero napaykunchik llapallanta, Ayacucho llaqtata, Cusco llaqtata. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Saludamuykikum nim desde Churcampa, zona 96, Pampas, Tayacaja. Amén. Tayta Dios saminchachun. Samuel de la Cruz, napaykamuanchik. Vicente Areche, aleluya. Máxima Romero, Chincheros, Apurímac, haykam kusikunkichik. Tayta Dios saminchachun Apurímac llaqtata, paykuna runa simita rimanku, llapachallanku. Tayta Dios hinalla uqarichun obrerokunata chaylawpi, almakuna salvakuchun. Maximina, Tayta Dios saminchasunki. Gloria al Señor, pay kachkan Chincherospi, amén. Mariela Colaca, Tayta Dios saminchachun. Yolanda, Warwachi, Daría Cuadros, Ruth Mari, Sofía Quispe, María Huaraca, Gustavo Rima, Rivas, Martín Cori, Ruth Mari, paykunapas mañakamun, paykuna kachkan unquchkanku Martín Cori, aleluya, hinaspapas Ruth Mari nin wawaykunapaq mañaykapuway. Chaypi makichaykichikta uqariychik. Taytay, llapallanchik makinchikta uqarisun, Tayta Dios qhawawachkanchik. Papallay, mañakuyki Martín Cori, taytay. Aleluya, pay, taytay kachkan. Kay estomagonwan mal, kunanpuni taytay. Makiykita churay, wischuy chay mana allinta, sanuyachiy papallay, churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki, Ruth Mari taytallay, qhaway taytay unquyninta, aleluya mana allin, aleluya kay wawayki, uqariykuy, uqariykuy, quechua rimaqkunata taytay llaqtakunapi, unqusqa taytay, saqra makinpi wischuy, paskay taytay, paskay papallay wawankunatapas, Ruth Mari wawankuna salvakuchun. Salvakuchun wawankuna qispichiy taytay, yanapay taytay, al aylluykutapas llapaykupa aylluykuta, qam riqsinki imayna kawsasqanta, yanapaykuy taytallay, churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tayta Diospa wawankunam nin. Amén. Haykam kusikunchik ñañaykuna despidikunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Kay audiencia, kay plataforma ukumanta pacha. Amén.